Mantul, bro. Ya, apa mantul? Hah? Ya, jadi latihan apa? Latihan menyimbangkan apa? Paham sini ya? Sehingga yang melintir dia akan jadi, kalau udah belajar itu untuk lurus. Paham ya? Untuk ibu-ibu yang udah paham pas. Untuk bisa supaya apa? Tapi ada bayi yang susah. Bayi itu di mana-mana melengkung kan? Melengkur nggak? Pada melengkung berarti ada titik berat. Titik berat kalau usia tertentu pindah ke mana? Bagian kepala. Dia akan melintir, dia akan pinggulnya akan ketekan ke belakang. Tanya lu sebentar, tanya serius nih. Ibu-ibu melahirkan posisi gimana sekarang? Baring, kaki diapain? Nah sekarang pertanyaan, seluruh dunia kayak gitu nggak sekarang? Ke dokter nggak? Pertanyaan nggak? Pernah nggak bertanya? Nah kan, bagaimana Maria melahirkan? Maria itu melahirkan pohon kurma diapakan? Digoyangkan. Ke arah mana? Ke arah mana? Ayo nih ustadznya mana nih? Ayo. Ke arah siapa? Ke arah Maria. Goyang aja bukan dorong sana, tapi ke arah? Apa bedanya dorong sama narik? Harus paham tuh. Kalau kita dorong, tapi kalau kita narik, seluruh badan kencang, kencang semua kecuali perut. Yang titik nol adalah ini. Gimana? Yang kencang? Nah semua kencang, tegak, kontraksi kecuali perut. Benar. Yang paling kosong mana? Di bawahnya ada apa? Bawahnya ada apa? Anak sungai. Nah berarti melahirkan takut. Gimana kalau jatuh? Ada air. Ya. Nah, pokoknya kita nanti untuk ibu silakan. Kan saya hanya memulainya. Jadi gini. Nah nanti kalau ya, nah ini kencang semuanya kecuali ini. Ini nggak bisa dikencengin. Kendor. Paham sini ya? Nah itu akan keluar dari lubang. Itu cepat.